Ghazali, pemilik suara indah Rabbani.com atau biasa dikenal dengan nama Sir BF. Kali ini saya akan memperkenalkan salah satu produk unggulan peternakan kami, yaitu Pil Sifa Jamu Perkutut. Pil Sifa Jamu Perkutut ini dibuat dari bahan-bahan pilihan, diantaranya kencur, temulawak, kunyit, daun saga, rumput teki, dan beberapa bahan pilihan lainnya. Fungsi daripada Pil Sifa Jamu Perkutut diantaranya adalah membuat suara perkutut jadi lebih bening, lebih bersih, menghilangkan serak, meningkatkan gairah manggung, serta mengobati gangguan-gangguan pencernaan dan juga untuk mengobati gangguan cacingan, serta menjaga kesehatan burung perkutut secara umum. Adapun model kemasan jamu Pil Sifa adalah seperti ini. Seperti ini. Pil Sifa ini dikemas dalam botol isi 75 butir untuk saat ini, dan kebetulan udah beberapa kali pemasaran kami udah tembus sampai ke Malaysia, Thailand, dan Singapura. Kebetulan ada relasi salah satu peternak besar di Malaysia, Thailand yang mempercayakan suplai jamu perkututnya kepada kami. Adapun cara penggunaan dari jamu Pil Sifa itu sendiri secara umum adalah seminggu sekali, di mana sekali loloh itu adalah 3 butir. Namun apabila diperlukan dapat diberikan lebih dari 3 butir per sekali loloh, atau lebih dari sekali pemberian dalam 1 minggu. Jadi disesuaikan kebutuhan. Nah, ini kebetulan saya sudah menangkap seekor burung perkutut. Kebetulan juga ini di samping saya sudah sedia beberapa butir jamu yang sedang saya produksi. Nah, seperti ini ya. Nah, ini saya sedang memproduksi jamu Pil Sifanya. Nah, ini kita berikan pada perkutut. Nah, caranya seperti ini. Mantap, seperti ini. Kita buka paruhnya perlahan-lahan. Kebesaran, karena dia tadi pagi barusan dilolo kacang hijau, jadi ya agak dimuntahkan di kenyangnya. Oke, seperti itu. Nah, itu kira-kira intinya cara lolohnya. Oke, demikian. Terima kasih atas kunjungannya ke channel YouTube kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.